Tōrangapū mātauranga iaianei ko te Rā o te Huritau 30 o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Nā, ahakoa ngā whakatau kōrero a ētahi, kua niho kore, kua mana kore Te Taura Whiri i te whakatūnga mai o Te Mātāwai. Hei tā te Tāhuhu Rangapū o Te Taura Whiri, ka kaha tonu tā Te Taura Whiri whawhai kia ora tonu tō tātou reo Māori i runga i te mata o te whenua. Nei rā a Hānia Douglas. E whakanui ana i te huritau o tēnei rōpū whakatairanga i te reo Māori. I roto i ngā 30 tau kua hipa, kua mārama mai ki a mātou, te mea hoki mā te whenua katoa, mā ngā iwi katoa e noho nei ki Aotearoa e rauora ai te reo Māori. I te tau 1972, i tae te pakanga mō te reo ki te māhau o Pāremata, ka takoto te petihana a Hana Te Hēmara mō te mana o te reo te take. Nō te tuatahi o Hereturikōkā 1987 āminetia ai tēnei tono, me te nui hoki o ngā hua. Ko te taha ki te, te, te tuku i te raihana, ki ngā mea matatau ki te kōrero Māori, ki te whakamāori kōrero, whakapākehā kōrero, ā, ki te whakamā, whakamāori, whakapākehā kōrero i roto i ngā kōti. Engari nō ēnei tau tata nei huri ai te ao mō te komihana nei i te kuhunga mai o Te Mātāwai. Nā, ko te wāhanga kia, kia mātau tonu Te Taura Whiri, he āta tautoko, he whakahaere anō hoki ngā tari kāwanatanga kia piki ake te kounga o tā rātou whakatinanatanga i te, te rautaki reo a te Karauna. Tērā tonu ngā heitara e karawhiuwhiutia ana mō te niho koretanga o Te Taura Whiri o te Reo i te manawa kiore tonutanga o te reo Māori, he heitara i parea tonutia e Apanui. Kei te, kei te tangi tonu mō tērā āhuatanga, engari um, ki au nei ko ngā 30 kua hipa, uh, he tīmatanga. Kua, kua takoto te tūāpapa mō ā mātou mahi hei ngā 30 tau e haere ake nei. Ka mutu, kua takoto te mānuka ki ngā iwi o te motu whānui mō te oranga tonutanga o te reo. Kaua e waiho mā te Māori ake te reo e whakarauora, engari mā ngā iwi katoa e noho nei ki Aotearoa. Nā te mea, he aha tonu te āhuatanga e waitohu ai a mea, ngā tāngata o konei, a ko tō tāua reo. Ko te reo i tīmata mai i roto i tēnei whenua, ki te mate i konei, kāre taea te haere ki Hāmoa, ki Tonga rānei, ki te tiki mai i te reo Māori. Ki te mate i konei, kua mate noa atu. Kia ita, ake ake. Hania Douglas, Te Karere.